Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Santiago. Kapitulo 1, versikulo 2, 3 kan 5. Kakabsat ko, ibilang yu aragsak no aglakam kay iti amin akita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo ano agbaligi ti pamatiyo amang saranget iti kastarigat. Patauden na ti anos yo nga agibtor. Ngam no agkurang, ti siya sino man kada kayo iti kinasirib, agkararag ko maiti Diyos kat maikanto. Ngamin, managparabor ti Diyos, kan si aayat amang ted kadagiti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, kandiyan. Oh, Kylie, apay ka ding agsangsangit ka mat. Friend, masaksaktanak. Gapo iti pagpakita kanyak dagiti dadakkel ni Dondon. Talaga nga minadidak kayat para ka ni Dondon nga anak da. Gapo ta marigriga taklaan. Ay, kasta ka di, friend. Wan, idi impasyarnak ni Dondon iti balayda. Idi naamuan dagiti dadakkel na amargrigat kamilaang. Naku na ti inana, asaan akas kanyak ti kayat dang agbalin amanugang. Kalpasan na. Pimanaw kamin kan ni Dondon ije balayda. Ay, kas nagayam. Naimbag lakit din Ta saan nga imala ni Dondon kadagiti dadakkel na. Si kamot gayam, Dondon, iho. Naitulod mo ka di lang, ti anak ti mamirmiraot, akayan ayat mo. Mama, Papa, apay ka di akas jay timpakitayo iti kaayan ayat ko. Pinabainan yun iti kas taunay. Apay, iho. Awan ka din ti makitam anasaysaya at ngam iti dayjay ababae. Gusto ti inamiho. Ngamin, sana may bagay ti pamilya tayo. Kadagiti kasje a klase ti panagbiagda amarigrigat laeng. Anyan tulaang ti makuna dagiti tattao amakam-am mo kada kami ni mamam. Numaamuanda nga anak matgayam ti marigrigat ti manugangan mi. Nakababain, saan ka di? Naulpit kayo iti padayo at tao, Mama, Papa. Apay akasta kayo. Panagkunayo kadikit, makontento ak itibiyag ko. Gapo ta maipayo aming kanyak abanag akayat ko. Dondon. Pudumat. Gapo ta kurang ti panawin nyo nga ipapaayo kanyak. Awan pa'y awis ko kada kayo apinat gandak. Nukunak nga intay makimisa iti Domingo. Didak pulos patgan. Ngamin, tila negosyo, ti kanayon nga ininto na rin nyo. Dondon, iho. Amom ka di ti bagbagam, Amok. Sige, ituloy ulat tanti aramidin niya. Total, anak daklaeng. Ket awan ti bael ko amang lapad kada kayo. Anya? Ay, kas tagayam Dondon. Pangasim, tulungan na ka ni Kylie. Tamangan mo't no maupay. Kapoy tayo impakita kan kuha na dagiti dadakkel ko. Kat mapanunot na ti makibreak kanyak. Iso nga pangasim tatulungan na. Di ka madanagan Dondon. Jaksar dengan abagbagaan ni Kylie. Agyaman na, Pauline. Awan anyaman na. O ala, agi na nakakitin. Tapno makapanunot ka, iti husto. Magda, honey. Da ka matlagayam dito yung kubo. Wan, honey. Kayat ko ti makalangab iti presko nga angin. Kayat ko launay ngamin ti kinapresko ti angin ditoy. Kabayatan ti panang buybuyak kadagiti napipintas asapong anay mula iti aglawlaw ti dakkalabalay tayo. Huwag nga agpaiso, honey. Napintas nga buy-buyaan dagiti nagpipintas amasetas. Sakat dadakkel dan. Oh,
Ngam, honey. Oh, apay ka di. Kalaat ang nagliday ka. Oh, ti anak ta, honey. Apay ang nagbaliw matan. Nagbalin matan na sukir manipod addan kayan ayat na. Iso nga inton bigat matlaang. Mapan ko sarakan ti pagnanaadan day ti ababae. Takasaritak dagiti dadakkel na. Abagbagaan da ti anak da. Tapno adaywan na ti anak ta. O sige, sikat ti makaam mo, han. Da kayo kaditi ama ni Kylie. Ay, huwag kabsat. Siya nga raw. Anya kaditi maipay ko kada kayaw. Ayan ti asawam takayat ko akasarita. Ay, mabit lang tayabak. Ay, mala, sumurek kayo pa'y Saanan, dito yaklatan rar. Oh, una yan, daytoy balayo. Anyan tulangan, ti makunadagiti tattao kada kami. No kastoy mati kasasaan ti pakaikamangan ti anak mi a pamilya. Ay, sana mabalin ti kastoy. Nay, adamot sa nga ilay. Naimbang nga aldaw yung kabsat. Anya ka diti maipaay mi kada kayo. Kan nakapasyar kayo mag. Umay ko la ibaga kada kayo. Abagbagaan nyo ti anak yo, tadaywan na ti anak mi. Anyan tulangan, ti makunadagiti tattao kada kami. No maamuan da amay salang anak ti marigrig at ti maasawa ti anak mi. No siyak amay sa. Di mi met ipilit ti anak mi iti anak yo. Saan met amabalen alapdan mi da. Tadama nga Roderick na ken panunot da. Apay adiyo kasarita ti anak yaw, madam. Nga isulaangan ti umadayaw. Ulita ka? Sana mabalin ama ikamang ti anak mi. Iti kaskada kayo amarigriga. Imununan ang nagawid ni Pulin. Agpalingke pa'y kano ngamin iti sangpet na nga iluto na. Wenton don. Imbag pa'y kan kwa na. Ngamin, naragsak. Ken awan parikot da iti kaayan ayat na. Di mo na ituloy ti bagam. Maawatak ti kahit mo asawan. Don. Pakawanan na ko ma. Nga masapul nga aglin ni patan. Anya? Apay, anya ti makagapo? Gapo kanyak. Saan kayo nga kinkin na awatan kadagiti dadakkel mo? Pangasim, saan kumamot na kasta? Akila at latan ti pangedeng mo. Ngam saan tamat lang ang naragsak. Gapo ta dalapad iti ayan-ayat ta. Dagiti dadakkel mo. Di mo amuno kasano kadagsan ti marikrignak. Don. Ang naswastan. Taday ti pagayatan dagiti dadakkel mo. Kasta tirumbang nga aramidan ta. Mama, ayan ka din ni Papa. Takayat kayo ang makasarita. Don, iho. Apay ang makungungat ka. Ayan ni Papa. Kaya't kayo akasarita ko, nak. Oh, ala, agtugaw ka nga ron. Tain nakayaban ni Papam dita silad. Oh, aday tamot gayapan. Oh, apay, don, iho. Adda ka di parikot? Da kayo kan ni Mama ti dakkel a parikot ko. Makita yo itan ti bunga ti aramidyo. Gapo kada kayo. Nagwin naswas kami kan ni Kylie iti relasyon mi. Iho, kayat da kala nga ilisi iti mabalin a pagbalinan to ti biyag mo. Iso na sayad mo. Tani Kylie a mismo tinagdisnudo anak iwin naswaskan ka. Kinapudno na. Napan ko kinasarita dagiti dadakkel na abagbagaan dati anak da nga adaywan na ka. Makita yo day tang aramidyo. Ngimdi kay madanagan. Papa, Mama. Natungpalan ti kayat yo ang mapasamak.
Apay ka di akas na tilaga basin bangpad. Ada ka di diyo nagkinaawatan ka ni Dondon. Nanang, nasakit man para kanyak. Ngam nakiwin naswasakon ka ni Dondon. Anya, ay ngam apay anak ko. Agin inayat kayong mata, saan ka day? Anak, anya nga iti kunana. Nalabit. Kagura nakitahan, tatang. Gamin, kalat da ito'y apangadang ko. Apay ngamin, akala at latan ti pangadeng mo. Siyempre, masaktan at irik na jay tao. Ngam inlawlawag mo ka di, ti makagapaw, anak ko. Wen, nana. Mauricio, awan ni Dondon iti silid na. Inak kumaayaban tamangan tayon. Napnapanan nga tanday diyang ubing. Di man lang nagpakpakada. Oh, oo na yan. Ne, ada nag-message. Mabit lang tabasag. Ang mga nuiso na ito'y. Iso ngagpaiso. Mama, kan papa. Di dakon sa pulan pai. Tawan matlangan ti serserbit kada kayo. Makaamu ak matan iti biyak ko. Bay, mama, papa, agan anad kayo kuma akanayon. Kat di dakon pakadanagan. Ayan ti anak ta. Pangsapulan takan kwa na. Ay, unang paisuhan ni. Ikagumaan ta sa pulan ti anak ta. Diyak lakit di kayat nga dadakas ama pasamak kan kwa na. Kylie, friend, nadamag mo ka din? Tiyan niya, friend. Isumit lagayam aditan makitkita ni Dondon dito'y pagadalan. Taawan gayaman dito'y. Kasta ka di. One friend, apay, di mo amo. Saan? Tilang amok. Pimanaw ka nun ijabalayda. Napan ngamin dagiti dadakkel na ijabalay. Ket dinamagdan no adda amok maipapan iti panagpukaw ni Dondon. Iso ang mariribo kanak matlaang. Gapo ta amok asyak ti maysa ang makagapo. No apay at pimanaw ijabalayda. Unay matngaminan. Gala at ti panang i-break mo kan kwana. Kundi mo man lainik kan iti gundaway na amang ibagamat iti side na, friend. Mariribo kanak, friend. Sa dino nga taitan ti ayan ni Dondon. Kasano da ito yun, honey? Talaga madanaganak iti mapaspasama kita. Di tapay nasarakan ti anak ta. Sa ita, inot batan amaluglugi ti negosyo ta. Anya ka di da ito yun ang mapaspasamak iti biyag tayo. Honey, itala maamiris ko ti amin. San abalik kuma, uray kasto iti mapaspasamak iti negosyo ta. Basta lakit di saan ta napukaw ti kakaisuna nga anak ta. Adayo ang napatpatag ni Dondon hanggang ti negosyo ta. Anya ka di tinaskan nga aramidan ta. Di mo ka di malagi ti reklamo ni Dondon kadata. Uwan, malagip ko, ani. Tunggal awisan na ta amapan makimisa. Pulos adita mapatgan. Takasano, sayangan tamat ti aldaw ta para itinegosyo. Ang ita, inot lakit nga rod amaluglugin tinegosyo tayo. Diyak makaturog. Kumusta nga taitan ni Dondon?
Talon atawan tinapalabas, manipod nagpukaw. Basol ko. No saan ko kumanga break? Saan kumamat ananayunan ti dagansan na? Takas jay lang arudan dagiti dadakkel na. Ngam imbreak ko palaang. Imbreak ka, don. Gapumatlaang kadagiti dadakkel mo. Nalpasan ti misa. Adulat tamat ti makimis-misa dito eh. Nabayag mo tinadyak imay dito yung lugar. Isang nga ure adayo ti ayan ko. Imayak lata. Takailiw ko mo tinda ito yung lugar. Don, iho! Oh, ni mama. Kadwana ni papa. Anyat ko kuanda dito eh. Imay da ka din nakimisa? Saan mo't asigod ang makimis-misa da? Jak pagbabawian ti anyaman ang napadasak. Kabayatan ti adayok kada kayo. Gapota kayat ko nga ipakita. Adyak mang namnama iti anyaman nga adda kada kayo. Mama, papa. Isa o mas pinilik ti tumakder iti bukod ko asaka. Oh, iho. Pakawanan da kami kuma. Dakal tinagkurangan mikan ka. Katinegosyo tayo. Ininot mo't lang analugi. Kat marigatan kami ang mangisubli. Pudno day ta, iho. Nalabit, palagip kada kami ti apo day to eh. Kaputa pulos asaan kami ang makimismisa iti. Pulos, adimi inikan iti panawon ti Diyos. Naglawag ayam daytoy a close, Jim. Itala ngamin ang makaumayak sa po iti concert for a cause. Para iti may sa a cancer patient, akabagyan ti may sa akaadalan mi. Madamdamalaan, mangrugin ti programa. Mangbiro kak iti komportable a pagtugawak. Anay ko. Ading, okay ka kadilaang? Pasensya ka na. Nasipnget ngamin. Nailat ti pagnaan. Gaputa nagado ti tao. Okay lang, Manong. Sige nga, Rod. Tila nga. Ti boses na. Kasla ni Dondon. Kasano ko mga iso. Nakutong dayjay. Medyo nangisit dayjay alalaki. Naklangan agbero kiti pagtugawak. Dituyak langan na banda. Tapno mabuyak ang naimbag dagiti ag-perform. Makitak ida ang naimbag. Ading, mabalin ka di, pakidenden basi. Makiabayak man. Awan ngamin bakanti atugaw ijay. Mabalin ay makiabay. Sige. Sikang agpaiso. Tondon. Wen, siya nga Rod. Kumusta kan? Sa baliitan tilangam. Kastoy ti lang nga. Tinagdalan iti padas ti biyag. Ba nagapagyamanak met? Tanudyak na padasan ti rigat? Sana ka nagbalin, anatibkar. Agyamanak, tapinat gamtikid daw kung agsarita ta iti dayto ediso. Natal na, kanawan matatao. Uwen, Dondon. Ngamin, nabayag nga inururay ko daytoy akan ito. Tapno makapagkidawak kan ka iti pamakawan. Iti panang waswas ko idi iti ayan-ayat na. Gapo kadagiti dadakkel mo. Sa anak anagbalin anatibkar idi. Kinagura ka mat. Gapo ta nagpailuyosak iti sakit na marikriknak. Jak kinid daw daytoy agundaway. Tapno balsan ka. Nadikit agyaman nakiddikin ka.
Gabot a babahan iti kasya na pasamak. Nasursurok ti agbalin anatibkar. Nagmaymaysa ka iti biyag. Ngam naanusam ti anyaman arigat mo, Donton. Talaga kasta, Kylie. Kabayatan ti adayok. Awan sa bali ang nagbalin na kalasag ko. No saan natin na marswa. Ure ka sa no sakit tinakam ko kadagiti dadakkel ko. Jack pulos binaybayan ti relasyon ko iti Diyos. Kablaawan kayo, itinarag sa kapanagkalay sayo, Kylie, ha? Don, iho. Agyaman na, Mama. Agyaman kami. Kablaawan kayo, anak ko. Naragsak, nagasat a panagkalay sayo. Ay, kamaudyanan na. Dakay mutla ang tinaituding para ititunggal may saan na ko. Huwag nga ron, abalayan. Mala, agsasango tayo mangkit di abangan. Umay kayo, nabalayan. Abalayan. Tunggal banag, ket adda pagpatinggaan na. No adda panawan ti panagliday, dumtengtong matla ti panawan ti panagragsak, ket magunod mo ti baligi, kas bunga dagiti sakripisyom. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.